Cyfresyn dilyn Joy Brown wrth iddi deithio i Nairobi ar gyfer Elusen. Anos Africa, cynllun mewn ardal blawd yn nwyrain Africa sy'n rhoi cyfle i blant datblygu sgiliau drwy berfformio. Ac yn yr ail bennod, fe welwn rhai yn yr urdd eleni. Helo, plant Nefyn! O Nefyn i Nairobi, nos Sadwrn am 5 munud wedi 8 ar S4C.